Араҥас ферма бөдөҥ хаһаайыстыбатыгар ынах сүөһү иитэр, сыһыы аайы сыспай сиэллээх сылгы үөрүн сырыһыннарар, эмис эти, үрүҥ илгэни дэлэтэр, ыарахан үлэттэн толлубат хорсун хоодуот тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэригэр, убаастабыллаах ыалдьыттарбытыгар саҥа хотон үлэҕэ киирбитин бэлиэтиир бүгүҥҥү үөрүүлээх дьоро күнүнэн итии-истиҥ эйэҕэс эҕэрдэ буолуохтун! Тобу ИП КФХ Герасимов Иван Романович диэн бииргэ төрөөбүт быраатым семейнай граҥҥа кыттан 2021 сыллаахха бу 100 ынах турар миэстэлээх хотоҥҥо гран ылбыппыт. Ангобутун да бу бүгүн үөрүүлээх күммүт кэлэн үлэҕэ киллэрдибит. Барыта бэлэм буолла, иһиттэ-хотто. Хотоммут механизированнай буолар. Тысыын, сааҕын таһаарар. Махтарбыт уулуу туохтара бу бэйэтэ манна миэстэлэр же уулууллар. Барыта механизированнай буолар, ол иһин хотон иһэр манна алта үлэһит көрүллэр. Түөрт дуойар, оператор уонна тракторист от киллэрэр. Оннук расчеттаах хотоммут туга. Уонна түөрт двухквартирка оҥордубут, ремоннаатыбыт. Дьоммут олорор условияларын оҥортоон, Онго планын газгольдерынан отапливаемый буолар гааһынан. Мантан дэриэбинэттэн 3 километрдаах иһэр. Ол иһин туох газ ситимэ кыайан кэлбэт. Ол иһин бу газгольдерынан отоплениетын холбоннубут. Түгэнинэн туһанан махтаныам этэ Минсельхозпутугар, улууспутугар, нэһилиэкпит дьонугар көмө, ама, сүбэ булбуттарыгар.